Biyag ti tao. Awan manin tay kabarbaro a sapatos ni tatang. Rimor ka di manin ni tatang Joey. Awan mo titi si Mang Petak manang ninita. Di mo tin matatao dito'y balay. Napigsapay mo ngamin ni tatang. Iso akanayan arumwan. Uray kitaam, intun agawid. Adda manin babae akadwana. Kunam ata napigsapay. Kung adapay kortana manang. Kasano? Uto-utumot ni tatang. Nalakaalukwan dagiti babae asadot kan rupat kwarta. Awan lat ammukon manang. Into nagawid. Zero balance marin ti pitakanan. Sipod pimusay ni nanang. Kastan ti ugali ni tatang. No babae ti pagsasaritaan, adda kwarta na. Ngam no bagas kan masida dito'y balay, saan ang makagatang? Unay kantonyo. Di mo matimbagbaga nga dagayam kaduam diti balay mo. Ay, kwa, Gwen. Kakabsat ko dagita. Ay ha? Un, da ading ninita ken ading Joey dagita. Ubing mat nga adayo tilangada ng sika. Una, ta sakti na una. Saan nakakomportable no adada dito eh. Kaya't mo, ta parwarak pala ida. Mabalin ka di nga aramidam dayta. Un, mabalin. Balay ko da ito eh. Isurumbang lang agtungpal da iti kayat ko. Nla, panawang ka pa yung harod dito silid ko ha. Di ka rumrumwar. Kasaritak lang dagiti kakabsat ko. Asino manin ta babae nga insang putyo tatang? Awanan ti ado sa ludsod ni Nita. Mabalin apumano kayo pala ang dito'y balay. Tapno masulo mi kin ni Gwen ti kanito mi dito. Anya? Ibagam kinading mo. Toy, pamirin tayo. Mapan kayo pala i store ni Nanayo Arosa. Anya kayo matan tatang? Tilar aramidan nyo? Sipod pimusay day dinanang, kasta kayo. Ibagayo pa yan akakabsat da kami kini Joey. Tagiwat mo ah. Ang mga numangag na ka ni Gwen. Sapay imbagak akakabsat kayo. Huwag kaya. No adag sa ludsod ka na kayo. No asino ti balasang inyawid ko dito'y balay. Ibagayo kasinsin nyo. What? Pagbalinan yun samatan a hotel to'y balay. Awanin ta doa sa o. Agteksak to. Numabalin yun tagawid. Saan kami akayat ni Gwen nga da-disturbo dito'y balay. Kaya't naada kami laang ti tao dito. Sino ka no di babae nga nyawid ni tatang manang? Ay na, kasla saan ka mat anairuam kini tatang? Amumon ti sumbat day ta sa ludsod mo. No kasta. Nobya naman ang day, Jay. Di mo't mauma ni tatang. E di na palabas sa bulan, sa bali man ang tinyawid na. Ay, yak amo kini tatang. Kita ang mga nutulado mo't ni tatang Joey. Ay, saan man ah? Loyalak, iti may sa babae. Saan ang akas ni tatang? Siguradom laang tatalaga ang makaraman ka kanyak no kas jay mo't yaramidong. Un ka din. Nay, adda kayo man ang ngagkabsat dito isturkon. Siguro, adda man bisita ni tatang yawn. Anya kumapay nga Nana Rosa. Ay, no kaano matalim makayan ti amayo. Isumot ti pa nagchichiks na. Di namat kayat ti dungag nana. Ipilit na ti kayat na. Addan to siguro ti pagbaliwan na. Kung namatan na pigsapay ita, kan ada kwarta na. Ay, masaya nga nakmat iti kwartang igasgastos na para iti babae. Ngam awanan maaramidan mi. Taagunget mo't no bagbagaan mi, nana. Manmano nga min ti bakit kan lakay anatulnog ita, ninita. Kadwan na tinatangkan ti ulo na. At pakada akong Tonyo, my loves. Maganan ka, Gwen. Ti kwarta ngay ako na mga itid mo kanyak. Itid mo, tapno saan na kamarabiyan. Ah, sige, sige. Ito'y. Sa karibo. Nakapuspus kul ti pitakam ngam sa ngaribo laang ti itid mo. Nayo ng mata. Anaya mon ali maribo. Kurang daytoy Pagload ko laang daytoy. Anya? O sige, sige. Layo na kulit ang my loves.
Basta di ka mamumakanyak away. Ang mga makasarak ka to iti ubing ang sak. Saan? Lakay at talaga ti kay batugak. Kat si kadayta Tonyo. Ngamin, para kanyak, si kati kaubingan iti imatang ko. Si kati kababangluan kanyak, nga uray agat bingkol kan. Kanya mo taga bingkulan. Saan mo? Anya nga ron ti kayat mo, agat pitak. Nalabas ka mo. Saan mo? Angaw ko lang ka di, my loves. O sige, mapana ko na. Rabiin, yung awan pa iti text ni tatang. No agawid ta, sigurado nga agungot mananday jay. Nakababainan kini Nana Rosa. Itay pa nga data dito istor na. Anyang hay, agawid ta ka din. Una na. Agawid kayo ka din, Inita. Joey. Wen Nana Rosa, rabi imot nga minan. Nalanga raw, tagsara akmutan dito store ko. Ay na, narabyan kayo. Naliday kayo manan tatang. Siguro, intaray ti babae nga inyawid yu iti kalman ti kwartayo. No awan tinasaya at nga ibagam. Agulay magkadita. Di kay tumot nga min agnakam tatang. Amuyo, saan aseryoso dagiti babae kada kayo. Kwartayo laang ti kayat da. Amom ni Nita. Talaga man nakibiyang ka man. Kasano mo nga min, naibos manan ti bagas. Syakto manan ti gumatang. Para lang dayta. Agrekreklamo ka. Manumat lang ti bagas ngay. Ay, talaga nga agreklamo akong tatang. No addamat kumasobra ti kwartayo, igatang yu kumakadagiti masapsapol tayo dito'y balay. Tapno mairanod kami mat nga anak yu Dagiti mat babae arupat kwarta, ti agnumnumar iti kwarta apagrigrigatan yu tatang. Kuston! Dadakkel kayon. Rebeng na. Da kayon ti mangged iti para iti lamutan nyo. Tawag ni tatang manang. Kaslam makaungit. Kinugtaran na pa iti planggana jarwaraw. Bayam pudno mat timbagakan ko na. Anya ti imbaga maya manang. Imbagak laang mat, ano adda kwarta na, igatang na iti masapsapol dito'y balay, tapno mairanod na mat saan laang adagiti babae na ti agnumnumar. Amumot ni tatangan manang. Imutan data. No babae na. Kaslabak nang. Naimbag kumamot no aywanan dagiti babae na no kumapsutan. No ngay saan? Dahita ti sana mapanunot ni tatang mana. Ngam no saan adumngag iti pamagbaga. Makaam iti biyag na. Mari Rosa, kunakun ket asika dayta. Ay, long time no see, married na. Ay, nanaimbag man ta nagkita ta dito paradaan. Kumusta kan ngay? Nasaya at mare. Sa anak una yan arumrumwar. Tasyak di mga awir kadagiti apo ko. Si Kangay Maray, nag-purchase kan samad. Wen man maray tanay naibusan tay lako kay J Store. Mayat day tamare. Mayat no napartak ang maibus tilakom tapno saan ang maistak. Wen ay wen gayam. Imay dagijay kakaanak kam ijay balay di napalabas sa lawas. Ijay da nagistambay. Na, apay kumangay kat adamot ibaray damar. Ada ka numanan inyawid ni ading mo a babae Anya? Nobya na siguro manen Ay, idi pay lang nga ibagbagak nga isardeng na ti kastangar aramidan na. Ngam natangken ti ulo na. Ay, awan nga rod sayang ti kwarta gasgastusan na kadagijay. Nabayagan sipod na udi asinarungkarak ida. Ita, kasta pa'y lagayam ter aramidan na. Imbes agastusan na ti kwarta na kadagiti anak na. Ninsamot ninita ka anakam gasgastos iti kankanon damare. Bakitam day nga aramid na. Irresponsable at talaga. Di na mapanunot a panawan tumulaang dagita babae no kumapsuteng. Nay, nakalagip ka mo tapin masyar, manang Edna. Wan, ta umayak mo't umilew kabagis. Apay, sa dino ti ayanda ninita kan Joey. Nininita, napan nakipurdiya. Ni Mat Joey,
Anta klase na manang. Nasaya at tapno maibagak amin na kayat ko nga ibagakan ka. Ne, apay, anda ka di basol ko manang. Pudno aya, amang yaw awid kapayla iti babae dito'y balayo, Tonyo. Ay naman ang isumang arod tiragragsak ko. Amamait, nabayagan na panawan, apim mo sa itasawa. Di ka lamabain ka dagiti anak mo. Lakay kan, ngam agsisinukat payla tiyaw awid mo. Naimbag kumaan, no seryoso daken ka, ngam saan mo? No adda kwartam, gastusem iti pagsayaatan dagiti ubing. Tulungam ni Ninita amang paadal iti kabsat na. At damit kwarta ni Ninita. Adaman wan no awan, mangted kalata. Laglagi pom a pamilya ti kapatgan. No kumapsut ka, asino tinamnamaem ang mga iwan kan ka. Panagkunam ka di, kat adapay patag mo ka dagiti nobyam, no nakapsot kan awanan kwartam. Ay uwan manang. Ay wanan dakto. Adudang to ang mga iwan kanya. Kumusta ngay mare? Nakapagsarita kayo iti kabsat mo? Ay, agpatangken ti loko, mare. Ipilit na ti amuna. Di na kayat amangeg ti sermon ko kenkwana. Ay narigat ti kasta mare. Makauma man ti mangbagbaga iti tao adi na ammo ti dumngeg. Talaga nga agburek ti darak, mare. Nang runa ke baribar dagiti sungbat na. Relax ka lang mare. Manipod ita. Jakon pakibiyangan da jakapsat ko. Namin ano adaras abinaga. Ngam dinak met ipangag. Kalpasan ti mano atawan ang nagrigrigatak. Nakagradwar ka matlaangan, Joey, ading ko. Agyaman na kiti tulong mo kanyak, manang. Manang, agoy uyak mo't ni tatang. Adan samot tirikrik naan na. Wan nga ron. Ninita anak ko. Yala anak man iti danom. Makain inumakon. Asidaglaang ti kusina, tatang. Yak kapalan ti tumakter anak ko. Ibagayo kadagiti babae yo taumay da kayo bantayan dito'y balay, tatang. Nalawa mo ti siledyo pagturugan da. Awagan nyo ida, taumay da kayo pagsirbyan, tatang. Manang, kasimot ni tatang. Shh! Tagtagali. Pangagaklaan ni tatang, tapno mangrik na. Nalawat ti balay, tatang. Nasaysaya at matlaang no mga sawa kayo manen. Tapno saan kami amarigatan kan Joey, amangayuan kada kayo. Ay, agyaman na anak ko. Inton maminsan, iteksyo dagiti babae iti biyagyo, taumayda. Silulukat tiri daw para kadakwada, tatang. Tapno adda mga sikaso kada kayo. Awan damutan. Sininaan da kon. Sininaanda kayon, tamasakit kayon. Sininaanda kayon, tasaan kayon ang makatrabaho. Kat awanen maitadyo akwarta kadakwada. Ay, Kat agaram kayo pa'y, tatang. saanin anak. Lakay ako. Kanakapsot ako. Agaram kayo, kitdi, ta mga sawa kayo manen. Tapno adda mga sikaso kada kayo, no kastang agsakit kayo. Kayat nyo, tay sapulan kayo iti asawain nyo. Ay, saanin anak. Ala, kitdi, mga sawa kayo, tatang. Joey, anak ko. Ne, anya tar aramidam dito kusina, tatang. Ala ka di tinaluto ang makan. At dati ginatang ni manang mo anay masama sida. Ada na, tatang. Mangidasar ka man nga ro diti kanag, anak ko. Apay, awanan plano yo ang mga sawa man ng tatang. Mano abulan mutan awantin niyo awi jo babae dito balay. May kawa kami tatang. Anya, May mayat mutlaang. Nung mga sawa kayo man ng tatang. Tapno at dati mga sikaso kada kayo. Nung kastama ditirik na yung. iti kastoy nga edad ko. At nakatapay mga yat kanya, anak ko. At da siguro tatang.
No, dati kwartayo. Sumurot dagiti babae kada kayo, tatang. Awan mo't kwarta ko, nanak. Dahil tangarod ka. Awan kwartayon, tatang. Iso dagiti babae, oh. Kimaya kay dan. Agsapol kayo kitita sawaan nyo manan. Tapno adda mga sikaso kada kayo, tatang. Apay ngagsangsangit ka nga imay dito'y balay, Tonyo. Barik nak. Akagurad akong dagit anak ko, manang. Apay aya. Pilitindak mo ang mga asawa. Sapnod na ka ng mga sigaso kanyang. Anya ti pagsaksakitan tinakam mo. Rumbang laeng amaragsakan ka. San aya kasta ti kayat mo? Ay kayat mo ti mangisang sangpot iti babae iti balayo. Manang. Basol mo metlaeng no apay kasta ti bagbaga dagiti anak mo. Gapumot lay ti aramid mo. Manang. Mabaling ka nitag na dito'y nakilabalayaw. No agbakasyon, mabalin. Ngam no agnod, saan ang mabalin? Nasigurado ak asapulan da ka dagiti anak mo. Ano sam ti anyaman amangig mo kadakwada. Anya nga rod, talaga kasta. Tatang, nakita yu tay aglaklako iti fishball iti paradaan ti tricycle? Wen, apay ka de. Napintasan niya. Wen mat. Apay no armanyo. Armanyo ka di. Tano kaya tinda kayo, asawain yun. Tatang, at dapat ito'y kaanakan ni Nana Iskay Gistor, ah. Diyan napinta sa para bantay na, Gistor. Balasan ka mo pwede dyan, tatang. Arman nyo ka di. Barang kaya tinda kayo. Amoy anak ko. Masaksakit anak man iti kasta nga'y magbagayo. Di tak ka di kayat nga iwanan. Iso akayat yo ang mga sawak mo rin. Tapno saan kayo amarigatan? Anak ko, anyaman tinararamid ko iti kalabas. Pakawanandak ko man, anak ko. Pagbabawyak lagi dyan inararamid ko. Isa pang aasiyo ka diya. Tatidak ko papasa na kasta. Didak pilit na mga sawa. Tanagbabawyak tinararamid ko. Ala, di kayon agsangi, tatang. Aramidan mi ti kastoy, tapno mangrik na kayo. Kat malagip yu ti inararamid yu iti kalabas. No di da kay kayat nga aywanan, pinapanaw da kay kumanta. Wan, tatang. Palagip lang dagita kata kayo. Uray kas dyan tinararamid yu ti kalabas. Patpat ganda kayo lat nga, mami. Agyaman anak ko. Taura no kambali na gitinaramid ko iti kalabas. Kat napatagak lang tagayam kata kayo. Katuan mat. Iso ang huston. Di kayon agsangit, tasaan da kayo akagura. Kayat da kayo laapariknaan, tatang. Iso ang pasensya kayo matan, ah. No nasakitan kayo iti dayta. Ipatpatagda ka, tatang. Patpatkan kayo ba, anak ko? Yang di tao. Kurang ko pa iti. Arak, bukbukan pa iti basok, Jerry. Jiggy, nabartakan. Gusto ko man. Itulod ka na di balayo. Arak pay, kaya't ko taglamas iti arak. Kaya't ko tagpapas nga ginom. Iso please, pagbigyan ako ma, Jerry. Agawit takit din. Itulod ka na di balayo. San? Diyak kaya't agawid. Maturog ka kay balayo, Jerry. Sikati kaya't ko makadua. Ha? Kaya't ka di asawon day ta. Nga ay ayatin nakmat jingke. Aklunan nak ka din. Sana na masapula baliksag na ita, Jerry. Basta gawid tan, iji balayo.
Good morning, Jinky. Ayat oras, Sir Jerry. Alas 9 ni Tiagsapa. Sorry, Jinky. Jak nagawidan ti bagik iti rabi. Ada na pasamak iti nagbaatan ta. Pakawanin nak ko ma. Awan rumba nga ikidawam iti pamakawan, Jerry. Ngamin, nagayatan ta adwa day jay. Kasanan, datang arodan? Agayan ayatan, Jinky? Katuan anya pa'y kuma. Agyaman na ka. Ikarik, di kanto paldangan. Si kanto lang ti babae nga ayatak. Agyaman nak, Jerry. Kat sapay ko mga ron, tamatak daram day ta akarim kanyak. Takdarak, babaan iti panangi kasar ko kan ka. Agkasarta ko man. Saan pa'y laang? Diyak pa'y nakasagana ang makiasawa. Nagturugam ka di rabi Jinky. Ije balay da Jerry, manang. Anya? Naimbag nga oras mo, Krisa. Nabartak nga ni Jinky iti rabi. Kunak nga itulod ko diti balay yo, ngam di na kayat. Iso pinaturog ko na iti balay. Ala, sumarkan. Ala, sumrag ka pa'y, Jerry. Tagmerienda ka pa'y. Sige, honey. Sikati makaan mo. No kasta, inaklon mo ni Jerry, Jinky? Wan, manang. Sigurado ka? Ana ibawing mo adagos iti sabali ti Riknam iti ex-boyfriend mo? Kasinsina yu lang iti nobyo ma. Basta dahi titiam mo ka pamuspusan, manang. Tapno makalipatak. Anyat kit mo asawan. Di mo ko na panakip butas mo lang ni Jerry. Saan mo't? Adamot pa nagayat ko kan kwa na, manang. Iso nga ron ngay naklun ko, tayo ayatak mo't. Wala. Sapay ko mga rod. Tada kayon ti talaga nga agkagasat, Jinky. Makinobyo ka manen? Intun madamdama. Agsangit kan tumanen, Jinky. Saan siguron, mama? Ngamin, nasingpot ni Jerry. Sana playboy day jay. Dahita nga minti madikan kakad. Naglaka ka nga agtinag iti lalaki. No adagarem ken ka, aklo na madagos. Adi mo pa'y amuan ti husto nga ugali na. Mama, nasingpot ni Jerry. Awan makunakan kwa na. Sana playboy. Napudno kanyak ti nobyo. Alang nga rod, sapay ko ma. Tasan kan tumanen nga agsangit, Jinky. Nakasukat ka mo, Jinky. Papanamanan. Rumor kami kadag iti barkadak, manang. Agpuyat ka manan. Intun kwan, di ka manan makastrak iti trabaho. Sana bale. Nasingpot ni boss ko. Maawatan nak day jay. Basta ibagak ama di ti bagbagi. Sardi nga man ti kasta nga aramid mo, Jinky. Kanayon ti nightlife mo. Dahita ti pagalistuam. At dan nobyom. Isong agtalnakan. Makiasawa ka langan, may mayat pa eh. Manjak, agpapasak pa nga agbalasang, manang. Ay na, bumakit ka na balasang. Iso ang makiasawa kakit din. 25 ko laang, manang. Si kakit di ati makiasawan. Awan iti panunot ko dayta. Si kalat ti makiasawa. Ta makibingay akton kadag iti agbalin nga anak mo. Anya? Naimbag nga orasyon, Nana. Adda ka din ni Jinky? Ha? Apay. Di na imbagay, tirurwar na. Rimwarda, kadag iti barkada na. Ha? Di namat imbaga. Ay, na yun day dyan nga anak ko. Maalala, sumrek ka pa iho. Ay, sana, Nana. Baliwak tulangan ti sumarongkar. Nene, Jinky. Apay nga magpakwar ka. Masikugak, manang. Anya? Asino ti ama ti sikog mo? Ni Jerry, asino pa'y kuma? Anya? Ay, no kasang rod. Ayabam tinobyom dito'y balay.
Tapag sasaritaan tayon ti kalay sayo. Saan? Jak kaya ti makikasar manang. Jak pa'y kaya ti maitali. Anya, katni, masikukan. Uray narigat ngamin ti makikasara dagos. Narigat lagdadarasudos manang. Kasta ti saom, ngam di mo pinanunot ti ibunga ti naramid mo. Nagpasikog ka, Dagos? Kat di ka gayam desidido ang makiasawa? Jakmat ngamin among agbunga ti panakailawan mi ni Jerry manang. Anya klase ti panagrasarasun day ta, Jinky? Sana bale. Dinakmat siguro itarayan ni Jerry. Di na pagtalikodan ti responsibilidad na kanyak. Adan to gaya man anak ta, Jinky. Agkasarta nga ruden Pasensya kan Jerry ha. Ngamawan pa'y plano ka makikasar. Anya, ang masikog ka na ni. Masapol atak dirak ti panagsikog mon. Jak pa'y nakasagana ang makiasawa. Iso please, di na kumapilitan. Kasano nga ruden ti sikog mo? Kat anak talata Ipas ngay kunto. Kat taripatuan ta adwa, Jerry. Krisa, napanan manan jay adim. Ay na, rimwar manan Natangke na talaga ti ulo da jay kapsat ko. Masikog lang nga ruden, ngam kanayon pa'y larumwar. Ayan yan jay kapsat mo. Awanan. Naibarkada nga minin. Ay na, sigod akas jay na, mama. Iso nabayag, santo nakagraduar. Takanayon nga agsardeng. Takasanumat ngamin, barkadista. Nailasagnan sa tikas jay nga aramid na. Ay, kasanugatan. Masikugan jay adim. Ngam dinamot kayat ti paikasar ka ni Jerry. Wen nga rod, mama, natangke na talaga ti ulo na. Uray kasano ti panang pilit ko. Talaga adi na kayat, mama. Ay, maistresak mo iti day jay akabsat mo, Krisa. Babae timpas ngay mo, ading ko. Alala na, pasusuam tani, mabisinsan. Nagsakit mo tagpagatas. Basti tirong waragatas kanyak mana. Ano ading ko? Kaya't mo nga roda mabisinan ti anak mo? Pagkatasan tayon iti bote. Ay saan? Kakaisuna nga at dagruaragatas ken ka. Di mo kayat? Yimot mo ti gatas ti anak mo? Di ka lamaas siya ni ti anak mo. Nagsakit nga rod manang. Ay katanusam Aganak ka kalpasan na agarte-arte ka. Ala, paggatasa mo to'y anak mo. Nakapas nga yung Genoviam, Jerry. Agam maapaya di mo pailay kasar. Namin na doon adaras ngayon bagak day takan ko na papa. Ang di na pa'y matkayat. Anya? Apay nga eh. Jak man na mo, papa? Ket, anyat plano yo. Di kay pailagden na. Day tangarod ti planok, papa. Yawid kung tondag ito aginak dito balay. Ala, Jerry, si kanti makaam mo kadagiti agina. Nanusam ti anak ko, tanatangkan ti ulo na no datuma. Wala na. Amok day ta agalad ni Jinky. Nasaya at ngarod no kasta. Baring agtalnan, ta addaitan anak yo. Sapay ko ta idyan nandagiti barkada na. Kanayon kumatkit di abagbagaan ti anak nyo, nana. Barang agbalbaliwan na. Kat ikatan na nagiti bisyo na. Di ka nagtrabaho. Tapno maipamayasam ti atensyon mo ti anak ta, Jinky. Siyak ti manggad para iti pagbiag tayo. Ay, sapay sa anak ka na iruam agtagibalay. Kan agaw awir iti ubing, Jerry. Iruan mo itan, tadan anak ta. Kasapulan na ka ni baby. Makaburing tagtali na iti balay. Mairuam kanto. Sana bale, tanawan trabaho, tulungan ka ang mga awir iti anak ta. Kunak nga agsubliak iti sigod at trabaho ngam nagsaramat ti kumpanya. Saan nga minan ang masapol nga agtrabaho ka, Jinky? Maburi nga ka talagang dito'y balay. Iso please. Tangay nakatanggada kun, palubusan na ko mga agabroad. Anya? Kasanon ti anak ta no umadayo kan? Katada ka mata mga iwan kan kwa na.
May mayat ngamin no ijay abroad ti pagtrabahwak. Ngamin dakdakkel ti sweldo ijay. Makaurno nga kadagos. Kabailak na ipaay amin ang kasapulan nyo iti anak ta. Iso asaanan ang masapol nga umadayo ka. Ay ayatan na kadiwan no saan. Siyempre, ay ayatan ka. No kasta nga ron, palubusan na kiti kayat kong aramidan. Di naklapdan. Apay nga umadayo ket basit pay lati anak yo. Ken uray saan nga agtrabaho ni Jinky. Saan nga agrigat iti sidong mo anak ko. Diyak kayat nga agapa kami iti asawak. Iso palubusak iti kayat ng aramidan, papa. Sana nasaya at apampanoy-nuyam ni Jinky, anak ko. Amin sa matakid dawon na ken kakat ipaay mo. Awan sapay napuutak a pinaay mo ti asawam. Ay ayatak namin ni Jinky, papa. Diyak kayat agumura kanya. Una, ngam agruam ti kasjengar aramiden na. Baybayan tayo na. Tadyak kayat nga dasaan mi apagkin na awatan. Ket, kasano nga rod ang ti apo ko? Adamat trabaho. Kasano nga rod ang maasikasom? Ipan mo, iti ayanda katugangam? Saan, papa? Agtali na dito'y balay ti anak mi. Mga laak iti mga aware kini baby. No panawam ti anak mo, yag mo nga rod dito'y balay ti apo ko. Tada kami ti mga awir ken ko anak. Ure kayat ko ayag ti anak ko dito'y mama. Ngam sana kayat ni Jerry. Anya? Isu kanon ti mga waawir iti anak mi. Awamot kit di problema iti dayta. Tamo ka na singpot ni Jerry. Kasanon ti trabaho na. Bayan yun nga isu ti problema iti dayta mama. Nalakalaang ti panang ipamuspusan na iti dayta. Mama, rumwar tayo. Tentay sa rungkaran ti kaanakak. Sikan sa latan ti mapan iha. Nasakit manan ti sikit ko. Masaduta ka rumwar. Ay, sige nga rod tani. Italaang manan nga man trabaho. Iswa pa syarik ni baby, ije balay da Jerry. Naimbag nga oras mo, Jerry. Umay ko man sa rungkaran ti kaanakak. Nasaya tayo may ka, Krisa. Hindi. Abay, nagsangsangit ka. Abay, ada ka di sana nasayata na pasama ka ni baby? Saan? Nasaya ka sa saan ni baby. Ala, sumre ka pa'y. Abay, nagsangsangit ka nga, Jerry. Kalkalpas mi lang amin na nagsarita iti cellphone ka ni Jinky. Sininaan na kung tikabsat mo, Krisa. Anya? Taapay ka no? Diyan mo. Basta timbaga na larason. Kat saan na ka dun nga ayayaten. Anya? Mangasim, tulungan nak amangay ayo itikabsat mo. Diyak kayo ta sinaanak. Nang runa kita dan anak mi. Kasano kami langan. Ala, bayam. Takasaritak to tikabsat ko. Awan nga rod pa nagayat ko kankwanan manang. Anyat maramidak ngay. Bunga la siguro ti bartak ko day jay idi. Iso anak relasyon na kankwana. Tinakdarak lang nga iti kalabas. Tadakit nga rodan anak mi. Wan, aklunat. Inayat kumot ni Jerry. Ngam, napunas mo na dagos day tarik na kankwana manang. Daytan ti kanayon nga ibagami kan ni mamaken ka. Darasudus ka nga nga desisyon. Angam, ibagaman ti pud no arason, Jinky. Adda ka di manan kabarbaro anobyom di tabrot. Ibagak day to'y kan kamanang. Ngam di mo ibagbagak ka ni Jerry ha. Nagsinublian kami iti sigod a nobyok. Anya? Kastalaangan ti kalakanaken ka? Ti panangisukat mo iti ama, ti anak mo? Manang, masayayatag ti sigod a nobyok. Ken? Kesa nun ti anak mo? Diyak mo't pagtalikodan ti pagrabang aki ti anak ko. Kun, anak ko latamot ni baby. Diyak baybayan. Diyak kamukan ka! O sige! Bye! Krisa, anyat ko na diyak kabsat mo. Papaya makasangsangit ka. Makapasurun da diyak kabsat ko, mama.
maasyan ka dagiti agama. Nangrunay jay anak na. Ay, isugayam asininaan na ni Jerry. Ta nagsinublyandan iti sigud a nobyo na. Anya, awan konsensya day jay babae. Masya na ni Jerry. Takas taon na ya panagsangsangit na, iti na panak iti balayda, mama. Ay, anyang ay, awan maaramidan ta, iha. Desisyon ti kabsat mo da ita. Amumat ti ugali jay adim. Noan niya ti pangedeng na, isulatan. Ne, Krisa, si Kagayam. Sumra ka ah. Kamusta ni baby, Jerry? Ay, agurigur nga rod. Iso ajak simrek iti trabaho. Tako marayo no rumwarak. Ay, kasta ka di. Allah ka asim ti ka anak kak. Impa-check up mo ka din? Parubuatak pa lang, tarumwar kami. Mapan kami iti doktor ita. O sige, kuyugan kayon. Ah, awan ka di trabaho mita? Awan, day off ko ita. Ala, kuyugan kayon. Agyaman na Krisa. Alaman nga rod. Tani, kasapulak ti kadwa. Masakit nga ni papa. Awan mga sikasukon ko na no ikuyog ko ti yaya ti anak ko. Oh, isa nan baby ha. Anyat kayat mo ayan ako. Isunan wan. Sublatan ka namang isala iti anak ko, Krisa. O sige man. O atoy. Yan, anak ko. Nabanugin ni Anton ang mga salsalakan ka. Di namat kayat. Ala. Di mo pilitin no di na kayat Jerry. Bayam asyak ti mangisala ken ni baby. Okay akla Sanak pa'y anabanog. Alala, iturog mo kit din. Tanapuyatan ka idirabi San? Dua tamang taripato ko ni baby. Kaduan ka. Hello, iha. Ayan mon. Rabiin. Diyak pa'y lagawid, mama. Sangitanak namin ni baby. Di na kaya tapanawak. Anya? Sige. Sa palto lang ang agawid no bigat, mama. Oh, sige. Sikati makaamo, iha. Asikaswam nga ron ti apo ko, tane. Jakmut makaumay dita. Nasakit man ang tisikat ko. Sapay ko mataagimbagan ni baby. Wen, mama. Adamot kit di agas nan. Tayin pa check up min ni baby. Oh, sige nga ron, iha. Ano sam ti ka anak ka, Wen? Sige. Bye. Kasla kano lang edi maladagan ni Angel niya. Ita, talo titawenan. Dandani nag-iskwelan. Wan nga rod. Kat agyaman ak una ititulong mo Krisa. Sikan ti imbilang ni Angel nga inana. Ta sikamat ti kanayon makita ken makadenana. Ay, masyanak ngamin iti ka anak kak Jerry. Namin, manipod na kiasawan ni Jinky ti sigod a nobyo na. Saan na nagparparik na. Kat linipat na pa yun ti ultimo anak na. Wan nga rod. Ay mala. Ditan lagi pang ti kapsat mo. Sana bale, tada ka matan akasukat na. Ha? Diya ko nagpalpalikaw pa Krisa. Nabayagan na kayat ko nga ipod no daytoy. Angan, mauna anak itibain. Sapay ko tadi nakguraen. No ibagak nga, ay-ayatan ka. Ha? Jerry? Nakasingsingpat ka. Ket natin nagtiriknakkan ka. Gapo iti dayta agalad mo. Sapay ko tama ikariakkan ka. Jerry? Awan dakes na no agaram ni Jerry ken ka iha. Ken adadapay nga awan dakes na no aklunam. Ha? Awan makunak ka ni Jerry. Nasaya at alalaki. Bayat ngamin ti panaglabas ti aldaw. Mapanpaneknekak no kasano ti kinasingpat ni Jerry. Aklunek, mama. Sana narigat nga ayatin ni Jerry. Iso nga, adamat panagayat ko kankwana. Oh, anya pa ilang nga rin ti araramidam, iha.
Aklo naman taag kasar kayo kit din. Agyaman tayo naklon na kon, Krisa. Ditan ibaybayag ti panagsimpata. Agkasarta ko man. Noan niya ti pangedeng mo. Iso ti masurot, Jerry. Nakanagragsakak. Jack nga mininamnama nga aklunan nak. Jack ni namnama dahi ito pasamak, Jerry. Iso an nalabit. Talaga siguro adata tinaikari para ititunggal maysa. Wen, pacheck unay dayta. Sikati talagang intid ti Diyos para kanyak. Oh, apay. Sino ti mawawag kin ka, Jerry? Ni Jinky. Anya? Biyag. Di tao. Ha? Apay. Sino ti umawag kin ka, Jerry? Ni Jinky. Kanayon ka di nga umawag kin ka ti kapsat ko. Italaang manan nga umawag kalpasan ti mano atawan. Sige, sungbata. Amangan no kumustain na laing ti anak yun. Nakalagip ka mat ngay mawag, Jinky. Kumusta kan? Pasensya kan, Jerry. Ngam, ita lang amin anaadtaan na kitigundaway. Ha? Kaya't kayo lang kumustaan ni ti anak ta. Dakil sigurong ti anak ta, Jerry. Uwi na. Umadanin ti kasangay na. Agupatan ti tawan na. Agupat mo tin atawan at di mo nadarayan ti kasangay na. Uwan nga ron. Ngam, sana bale. Bumawi akto na gawid ha. Ngamin, madarayak ti kasangay na ita. Tao madanin ti panagawid ko, Jerry. Kastaya? Nasayat ha? Tapno makita na kamot to ni Angel. Wen, kailiw ko na makita ti anak ta. Padaanan niyo ti panagawid ko, ha? O sige. Bye! Bye, Jinky. O anya, di husto ti kunak. Kaya't nalaing ako mustaan ni Angel. Wen, naku na nang agawid kanon iti mabiit. Tadarayan na ti masungad a kasangay ni Angel. Kasta aya? O di nasayat no kasta. Italahan nga madarayan nagkasangay ti anak na no kaskasano. Iso kasarita tanto ni Angel. Ibagataken ko na ti isasangpet ti inana. Hello, Jinky? Itaman pa yan nakawag ka. Saan ka di na busy? Pasensya manang. Super busy ako talaga iti kalabas. Okay, kumusta kan? Ay, kastoy, malmalday. Apay, Nagsina kami iti asawak manang. anya? Sinina akon, sa akong tuwing pabalon. Ngamin, namin adon na ginuliban nak manang. Jakon ka ba alam ti malukloko? Nabannog akon. Ha? Ay, naimbaglakit din ta saan kami ang nagkasar. Kan awan anak mi. Iso anawaya ak manan. Kinapudno na manang. Iso ajak nakaawawag idi. Taparitan na nga umawag kada kayo. Nangruna ka ni Jerry. Iso ajak makumkumusta ti anak ko. Isong agawid ako ni ti mabiit. Ipamaysa akong ti atensyon ko iti anak ko. Anya? Tangay agawid din ni Jinky akabsat mo. Apay no, pagidanan yun ti kasaryo ka ni Jerry. Kan ti kasangay ti apo ko. Saan pa lang ti kasar, mama? Anya? Apay mo't ngay? Di mo't kasta ti plano yo ka ni Jerry? Agkasar kayon, iti kabiitan na panawan. Aguray pa'y, mama. Nagbaliw ti pangedeng ko. Agpalabas tayo pa'y iti sumagmamanwa panawan. Ta, paliiwak pa'y nga umuna. No talaga matlaan na pud no di Jerry kanyak, mama. Apay, iha. Agdwa-dwa ka kadipay laki ni Jerry. Medyo alanganan na kitan, mama. Ngamin, agawi dun ni Jinky. Kat amuyong at nagsinadamanan iti sigod an obyo na. Anya? Diya ka mo, no anya ti plano ni Jinky iti panagawid na, mama. So, saan pa'y laang day takasar?
Iha, imposible sublian paila ni Jinky ni Cherry. Kastamat ka ni Cherry, kat ada ka nga ro din na noobya na. Kan di mat na ko nati adi madina na yayatan ni Cherry. Diyak ka mo, mama. Ngam, sa balit agparpanik na kanya. Madanaganak. Ang nubilang anyan to ti mapasamak. Si pupuso ak amangawat, mama. Ay na, di ka unay agpampanunot, iha. Si kaitan ti ay ayatan ni Cherry. Ta, si kakat nga ruden, tinobya na. Jerry, iho. Kita da Krisa kan Angel. Mayat tilin na ganda. Wan nga rod, papa. Talaga ana si Degan tirik na ni Angel ka ni Krisa. Kasla ison timbilang na nga ina. Uwan garod. Mami pa yan ti awag na kankwana. Kasano, ket manipod maladaga. Ni Krisa ti kadwak ang mga awir kankwana. Uwan garod. Katita, agayan ayat kayon ka ni Krisa. At adaman nga ipatag na ni Angel. Tagden na kayon ton. Wan nga rod, papa. Ket nakaragrag sakak. Tadimteng ni Krisa itibiyag mi nga agama. Manang Krisa, adakon! Simbangput kamot gaya man. Imbagam kumaata sinukunda ka. Ay, nasana na masapul, manang. Kaya't kaya sorpresahan ka ni mama. Ayan ni mama. Ada iti silid na. Wala, sambrag ka ni Jay. Ta sigurado maklaat ni mama. Oh, ihaya. Kumusta ka? Okay, akitan mama. Awanan di konsumisyon ko. Ngamin, nagsina kami ni tasawak. Ay, naimbaglakit din tasan kami ang nagkasar. Iso analakala ang ti pa nagsina mi. Anya? Ukat, anyat planom ita, iha? Ipamay sakon ta atensyon ko itanak ko, mama. Katsapay ko mata mapakawanak ni Jerry. Sulnitak ti ado ang nagkurangak iti anak ko. Papanam, Jinky. Ije balay da Jerry, manang. Inaksarong karan ti anak ko. Ha? Noan yaman ti makitam ang reaksyon ti anak mo ken ka. Di mo kumatagidaksen. Ta, mangan no, di nakakayat ni Angel. Wen, maawatak tayo tamanang. Nakasagana ka mga ayogan kwa na no bilang laang. Ay, ala nga Ruth, no kayat mo, kuyugan ka na mapanijay. Ha? Ay, uri saanan, manang. Syaklatan. Sige, sikati makaam mo. Di ka madanagan. Ta saan da ka adinadaal ka ni Angel. Imbagamit agpaisukan ko na, asikati pudno nga inana. Kanayon mi nga ipakita tila dawam ken ko na. Ay, agyaman nga rod no kasta, manang. O sige, mapanak nga roden. Naimbag nga oras mo, Jerry. Jinky? Wen, siyak nga ron. May kukumasarong karan ti anak ta. Sige, sumrek ka. Aday di silid ni Angel. Mabit lang, taayabak. Krisa, iha, naunag ti pampanunutam. Ken madlaw analiday ka. Apay. Awan, mama. Ti ka di ipapan ni Jinky ije balay da Jerry ti makagapo, iha. Ni, saan, mama? Di ka naglibak, iha. Mabasa kititigtig na mo. Iso kabisado kan. Apay, madanagan ka nga ang mga no agsubli ti sigod arik na ni Jerry ken ni Jinky. Awan ti rumba nga pagdanagak. No bilang mapasamak day ta, mama. Maragsakan nagpaikit di, para kadakwada. Apay, ipalubos mo nga rod nga agbawing manan ni Jerry iti adib. No siyak ti sika, ibaga kon ti agpaiso ka ni Jinky. Ilaban mo ti ayan-ayat yu ka ni Jerry. Saan, mama? Ni Angel aka anak ti pampanunutan. Numabukan manan ti pamilyada. Pabor ka ni Angel dayta. Nakasagana ak nga agpabigay. No bilang laing, mama.
Agsarita kayon to iti kabsat mo, iha. Ibagam, ti agpaisuken ko na. Patsyak, maawatan na kaday, jay. Tabasol na met, no apay ang nagsinadakan ni Jerry. Ta sininaan na kat nga ron. Orayek latan, no anya ti bunga ti panagsarita da adwa. Urnusan ta kuman ti amin kadata, Jerry. Ladingitat. Ngam saanan na mabalin, Jinky. Anyat kaya't mo sawen? Addan kaayan-ayat ko. Anya? Asino? Isuntulangan ti mangibagakan ka. Nukas ta nga ron. Alaak ti anak ta, Jerry. Anya? Laglagi pam. Dakdakkel ti karbangak ka ni Angel. Tawan pa'y 7 atawan na. Siyak ti rumbang nga yan ti anak ta. Nabayag a pinanawan da kami. Binaybayan ti anak ta. Itatadakkelan. Alaamon iti pudir ko. Basta alaakon ti anak ko. Mayat ka man wano saan. Di na ko mablockmailan. Pangasim. Saan ka black-blackmailan, Jerry? Ilablaban ko lang ti karbangak iti anak ko. Kasanun no saan akayat ti anak ta ti sumurot kan ka. Mayat man wano saan. Awan maaramidan na. Basta alaakon ni Angel. Ipanaw kon iti puder mo. Tulungan na ka mangimpake kadagiti gargarat niya, Angel, Jerry. Maasi ka kumay ti anak ta. Di na kayat ti sumurot kan ka. Kasta unay ti panagsangit na. Agsardan tumot lang numadamdama dayta. Basta tulungan nak, tapno makapanaw kamin. Pinagtalikodan ni Angel manipod basit. Awan patagnakan ka. Mano atawan a pinanawan. Nga oray text mo no awag la kuma. Di ka man lang nagparik na. Ita, basta alaam latta nakaslawan anyaman na. Anak ko ni Angel, siyak din ang isikog ka nagrigat anang ipasngay kan kwa na. No sana gapo kanyak, sana na itao ni Angel. Kit ayan mo nga rod idisapsapulan na ka ti anak ta. Rinabi nga agsangit. Gapo ta kasapulan na ka. Sa dino ti ayan mo. Adda ka iti ayan ti lalaking. Gusto da ita na panagrik-rik yan ko, Jerry. Jinky. Di kay lamas yan di tauting. Pagsaritaan nyo kuma itinasaya at daytoy. Di kay agapa iti sangwanan ti anak yo. Anya kay kadi. Mabalin ka di Jinky. No talaga akayat mo nga alain ni Angel. Di mo ko mapirsaan. Di mo biglaan ay adayo kada kami. Saan akas ka rin ti panangipanaw mo kan kuhana? Magpagpakasyan. Sapay kumata maawatan na kami balasan ko. Napatag-unay ni Angel kada kami. Saan mi nga ipaidam ti ubingkan ka? Basta di mo ko mabiglaan. Ay wampay mat ko mga umuna. Tapno maya sidag na tirik na nagan ka. Isunton ti panangalam kan kuana. Tata, Mabalin ka di, Jinky. Agyaman na, tanay ayo yung matlang ni Jinky, papa. Kasjay ngamin ti pamayam amangay ayo. Sabtamat ngamin ti pudot ti ulo na. Agpada kayo anapudot ti ulo na, isungaga pa kayo. Kalat mat ngamin ti panangipanaw na iti anak mi. Asino mat ti sana makapungtot ngay, papa. Amo kasakit latinakam na dayjay. Hindi na amuan ng adanubiam. Ha? Ninamnaman na siguro nga awan pa'y nubiam. Kat nagsublikan ka, awatan matadagos. Ngam napaay, iso akas jeti jarna. Papa, Apay nga mina di mo imbaga ti kinatao tinubiam. Tapno na amuan na kuma at igayam kabsat na ti babae adakda kamatem. nagamakak, papa. Amangan ngamin no niya ti aramidan na. Urayan niya pa'y ti aramidan na no talaga nga ayatem ni Krisa. Awan mabalin ni Jinky. Sa bagay, papa. Ang makaamunto ni Krisa mangibaga iti dayta. masapo lang mga alak ni Angel iti puder ko, mama. Adayo tirik na ni Angel ken ka, Jinky. Maikawalakit di ti ubing no yadayong iti amana. Ngam dakdakkel ti karbangak iti anak ko, mama. Umadanin ti kasangay ni Angel, ngam kastoy kit din ti mapaspasama. Ure asino mat siguro nga ina. No sabali a babae iti mga iwan iti anak na.
Natural nga agdanag. Anya tamok. Amang ano na ulpit to ti agbalin nga asawa ni Jerry. Kat ulpitan nanto ti anak ko. Amang ano parigatan nanto abaon-baonan. Wano saan maparigat iti kabil. Nukasta, inaklon ni Jerry nga addan nobya na. Wan mama. Ninamnamak pa'y matngarod ang maurnos mi matlang ti amin kada kami. Iha, di mo mabalin nga ipilit ti bagim ken ni Jerry no di na kan kayat. Laglagi pam, sikatin ang panaw ken ko na idi. Insukat mo iti sigod ang nobyo mo. Nasakitan iti husto ni Jerry, katamom kadi, nagpakpakaasipay kada kami at tulungan mi kano. Amangay ayo ken kaidi. Tapno saan mo laeng asinaan. Ngam, anya tinaramid mo. Natangken idi ti panggedeng mo. Mas pinilim ti lalakim. Ngam, dagiti agaba. Mama, Isu nga ita, ta nakailiw-liwagan ni Jerry. Baybay amon, iha. Di mon riribukan. Ta nakasarakan iti babae anang paragsakken kwa na. mama. Awan rumba nga sangitan. Tasaan naka alinuko ni Jerry. Sika tinangluko kan kwa na. Adamot karbengan na nga agayat manen. Isu awaya-waya abon. Naamiris ko nagitibidot ko, mama. Kaya't ko asulnitan tinagkurangak kadagiti agama. Engem, awan nga roden paset mo ken ni Jerry. Linipat na kan. Wan, maklon ko tigasat ko, mama. Ngam, tanak ko ti pampanunutag. Ang mga nulpitan to ti agbalin nga asawa ni Jerry. Di ka madanagan. Saan to ang mapasamak dayta? Maipasiguradok dayta ken kaiha. Ngamin, no kasano ti panangipateg mo iti anak mo, nakarkaro pa iti panangipateg na ken ni Angel. Taiso, tinangipaay iti di mo na ipaay idi apagrebengan iti anak mo. Apay, mama. Amamuyo ka diti nobya ni Jerry. Am-amok launay. Kasta matenken ka. Am-amom launay. Gapo, tani krisa akabsat mo tinobya itan ni Jerry. Anya? Pakawanan na kumachingki, ading ko. Diyak ni namnama, kasto ti pagtungpalan ti amin. Diyak ni namnama, amat nagtirik nami iti tunggal maysa. Kabayatan, ti panang tartari pa tumiidi ka ni Angel. Awan ti rumbangay kidawam iti pamakawan. Manang, ngamin, awan basol mo. No kasta, sana nasakit tinaka mo kanya kading ko. Tanakirelasyon ak ni Jerry. Saan? Awan rason tap nagsakit tinakam ko. Agyaman nakit di. Tagapukan ka. Narik na ni Angel ti pamatag ti maysa nga ina. Nga uray awanak iti sidong na. Dakkel nga utang ko na imbaga nakam kan kaday tamanang. Isong agyaman ako nay. Jinky, ading ko. Agyaman nak matamawatan nak. Maragsakan na para kada kayo manang. Agyaman nak, ading ko. Kasano ngay, Krisa? Tulagan tayo ti kasarta, ha? Tanasolbaran ti pagdandanagan. Maawatan na tanti kapsat mo. Owen nga ron. Adakan ka na, no? Kaya't nakon ngay kasara. Okay na tamat kanya. Ta, paspasurutakin ka. Sika ti boss ko. Anya? O sige nga ron. Agkasartan iti kabitan apa naman, Krisa.
Magkablawan kayo manang. Jerry, Agyaman kami, Jinky. Thank you, Jinky, ading ko. itatanalpasan ti kasaryo. Ada napatag asagot ko kada kayo. Anya day tading ko. Jakon alaan ni Angel iti puderyo. Agpaiso, Jinky. Wen manang. Amok nga minadi mo baybayan ni Angel. Kan impatag mo iti husto. Talaga napatagan kanyak ti anak mo. Kasla anak ko ni Angel. Agyaman na kading ko. Agyaman kami, Jinky. Kinapunno na. Madamantipan na kaipag na ti papeles kung agsubliman na ni Jabrod. Agabroad akmanan. Isoda kayon ti makam mo iti anak tayo. Promise, Jinky. Saan may abaybayan ni Angel? Ipatag may iti husto. Kat di minto pulos baybayan. Uwan, Jinky. Ipanamnama mi daytakan ka. Biyag. Di tao. Agorder ka pa iti ara kayo naman ta, pare natin. Kahit pa pa iti uminom. Sigurado ka ba ilang pa iti uminom, pare Rigor? Masigurado ko dito, pare natin. Kahit ko lang amin iti maliliwa. So, kahit ko tagrunak iti arak. Ita lang aramidam dito ya, pare. Saan nga sigod ngagbarbartag kahit? Pare. Mabalin nga ibagam, di makagapon. Mabay nga agbarbartag kahit Okay. Diya kahit naglilibad kan ka, kaputo na singat na ngagkayam. Ibaga akong ti makagapo. Diya akong ay ayatan ni Maris nga sawak. Anya! Huwag mo tinangid mo, pare. Diya akong ay ayatan ti asawa. Kahit kung ti makisina ken ko na. Agpanunot ka na imbag, pare. Masigog ka asawam. Ita, panggap mo nga isina. Tsaka mo, nuwabaya kilata nagbaliw ti riknak ng ko na. Awan kan ko na ti ugali asap sa pulag ti may sa babae. Anya? Anta pa nagbapawik ang asawa ken ko na. Takal ti pa nagbapawik. Dahil sa akit ng tilimbong di panunot mo, pare. Ita ba di pa nagbabawi, mamasikugan ti asawam? Pare, Agpanunot ka na imbag, pare. Sana nasaya ti panggap mo mangisina iti asawam. Parbangon ng asumangpat karigor. Masansanan nga aramidam dayta. di mo lang tanikas sa kaso ter aramidak Maris. Mapana ko niti silit, kaya't kong ti maturok. Mabit lang ang rigor. Kayat kong agsarita ta itinalapat. Indan bigatan ti panagsarita ta. Makaturturog ako. Adda ka di parikot ka data. Iso akas tayo. Tinunak mo at ngayon itong bigatan ti panagsarita ta. Kaya't kong ti maturog. Masansanan ti panagbartak niya rigor. Kan mariknak alim mamiis pa yan ti panakilangan na kanya. Api nga taakal lang at ti panagbaliw tirik na kanya ti asawa. Apay asing lang tinagawid iti balay, Rigor. Apay di mo kakuyog ni Maris nga asawa. Kaya't ko latiyag may sa papa. Isadya ko nin kuyog ni Maris. Okay? Amo ka diti asawa manakluwas ka dito yung syudad. Saan papa? Diyak nagpakarakin ko na. Anya? Kasano no sa pulin na ka? Kinsana rin ba nga panawam ti asawam? Nagrunak at masikugan. Kabaalan ng tibagina. Sana na masapul pa yakan mo iti unag tibalay. Mabit man lang, Rigor. Matikawak iti bagbagan. At ka di sanyo nagkinaawatan ken ni Maris. Sana kung nagpalpalikaw pa'y papa. Jakon ay ayatan ni Maris. Anya? Pudno papa. Jakon ay ayatan. Awalan panagayat ko kinkwana. Jak matamo no apay akila at ti panagbalik tiriknak kinkwana. Kasla asilangan ti marikriknak para kinkwana. May saka ama agrigor. Di mo amo ti sasawam. Amok ti sasawag papa. Ibagayon ti kahit yung ibaga kanyak.
Basta nagbaliwan ti panagayat ko kanya Maris. Mawata kita no apa akila ti panagbaliw tirik na ti asawam pare Rigor. Ha? Tika di babaya kakuyog mo itay ti makagapo? No apay akayat mo ti makisina ka ni Maris? Nakitam nga da sa bali a babaya kakuyog ko itay pare. Wen, nakita kayo iti may sa restaurant. Saan laday ta? Nakita ti panaginagak yo. Iti agpakadakan nga umadayo. Anya? Luklukon ti asawan pare. Sana nasayaday tangar aramidam. Pare, imbagak mo tinadya kon ay ayatan ni Maris. Naibaw ingan iti sa bali a babae ti panagayat ko. Iso din akong babalawan pare. Talaga saan kon nga ay ayatan ti asawak. Makalawas asaan ka nagawid dito'y balay, Rigor. Nagdanda nga. Gaputadyak makontak ti cellphone mo. Pasensya ka, no, Jack, nagpakarakan ka. Kan, ingagarak nga nito ti cellphone ko. Anya, Kan sara na masapol pa yung ilawlawag ko ken kati amin. No apaya sa anak ang nagawi dito balay. asawa na, Rigor. Rumbang lang ang kumaamaamak no sa gino ti pampamanam. Apay ang nagbaliw kamatan kanya. Anya ti rason. Saan kamat at sigod akasta? Pakawanan na. Ngam saan kan nga ay ayatan. Anya, Nadating pa iso. Saan kan nga ay ayatan. Awanan mariknak a panagayat kan ka. di mo kumasawan ti kasta, Rigor. Inkalay sana. Nagkari ka asyak laang ti ayatan. Wen, nagkariak ng paiso. Ngam babawi kung day ta akari. Naamiris ko, asaan kagayam nga ay ayatan. Anya, Ala ako nagiti kagawaak. Kat pumanaw ako niti panay. pang-asim, Rigor. Di ka pumanaw. Ay ayatan ka. Di naklatdan, Maris. Nakapangit din ako. Kaya't kung ti makisinakin ka. Kasta ka dilatan. Panawan naklatan, ajak pa'y amuno anya at talaga ti rason. Anda ka din sa bali a babae itibiyag mo. Wen, addan kasukat mo ni ti pusok. Diyos, Iso tinakarit naak itinapudno nga ayat. Saan kat kasi ka? Talaga dadalan ti limbong ti panunot mo, Rigor. Apay nga inyawid mo dito'y balay ti babaim. Nagisina akon ka ni Maris, papa. Pinutod kon anaming pinsan ti relasyon mi kas agasawa. Aniya. Nigayam jingki ti kayat ko. Iso, tinakarik naak itinagpaidu mga ayat. Adaken ko na ti galad ti may sa babae asap sa pulag. Diyak kanunungan ti naramid mo. Nakakaasilang ni Maris a pinanawam. Nagruna kat masikog. Diyak mo't pagtalikodan ti anak ko nga day ti saklolo na. Siyak amin ti agastos iti panagpas ngayon na. Aniya. Nagsaritaan min day ta abanag pa pa. Amin to akasapulan ti anak ko, ipaay ko. Sa anak to nga agkurang iti agbalin nga anak ko kan ni Maris. nanang, Maris, anak ko. Si kamot gayam. Kanapay nga daimot mo adakal abag. Pastra gandak kumapay, nanang. Ala, sumrag ka, anak ko. Langampay tinabambanaw. Ay mabitla ang tayalaan ka iti kanam. Sana, nanang. Sa anak pa'y amabisin. Ha? Awan matlat ganas ko ang mga nanang. Ay sos, apay anak ko. Adda ka di parikot yung agasawa. Nanang. Nay, apay nga agluwa ka matan, Maris, anak ko. Pinanawan na ko ni Rigor. Anya. Nakidanang iti sa bali a babae. Pinanawan na ko na namin pinsan. Nagsakit na ito'y ngay naramid kanyak ni Rigor, nanang. Nagdagsan iti parong.
Mapana kay Jay Beauty Salon, honey. Agawid ak tumatla nga dagos, kalpasan amariban ti buok ko. Okay. Si kalata ti makaamon, Jinky, honey. Sana kun nga agbayag, honey. Bye. Masansa na rumwar ni Jinky Rigor. Sa dino ti papapanan na. Mapan ka no iti beauty salon, papa. Mapan lag pariban. Jakorso na dati pa nagkawkawis na. Nagkiting dagiti isusuot na. Papa, Kurang na lang na... Diyak kaya tabaliksan. Basta diyak kaya ti pa nagkawkawis na. Ayan ti babaunan, papa. Apayasap sa pulom ti babawanan. Agpay saganak iti kanak. Mabisina. Kabalam mo ti mga isagana iti kanan. Sana na masapul pa'y nga isagana ti babaunan. Anya? Saan ka, senyorita, iti daytoy balay tapno aramidem ti kayat mo? Numabisin ka, agluto ka iti kanem. Okay. Di ka nga rudan agungat, papa. Madadaan laang ti kinataer mo no agungat ka. Anya? Amom, sanak ngagpilpili iti lalaki. Uray lakay, basta gwapo, kayat ko. Anya? No kayat mo, iluton kamatan iti kanam. Nalaingak nga agluto. Siguradong amagustuhan, papa. Iti da ito'y gaya maklab. Tinakamamuam ka ni Jinky, pare. wan pare. Apay umisim ka. Anda ka di makapaisam iti imbaga. Naku na di kanya akas ka ni Jinky ti kayat mo iti maysa babae. Anda kan kuha na ti galad ti maysa babae kayat mo. Ha? Pare, sapay la ko ma, tasana masayar direk na iti ibagak ha? Ay may sagaya mamanala iti club ti nang isukatam ka ni Maris nga asawa. Ha? Panag ko na mata agbalinto na ragsak ti pamilyam. Ken nagnanayon nga ta ti ayan ayat yo. Ano ti kayat mo asawan, pare? Agamiris ka pare. Amang ano nakaulaapanan ti limbong ti panunot mo. Wen, napintas ni Jinky. Kastoy mat aklase ti pagsapulan. Pare, Masiguradong nga ta si ka lang ti lalaki iti biyag ni Jinky. Agpanunot ka na imbag, pare Rigor. Dakelan ti tiyan mo, Maris, anak ko. Dandan ika nagpasngay. Wala na. Nakakaasin to lang ti anak ko. Gaputawan ti mabangunan ng ama. Maris. Diyak to baybayan ti anak ko, nanang. Ingkari kun day ta iti bagi. Diyak kun namnamaan pa iti tulong nga aggapo kinirigwar. Anak ko. Diyak to awatan dagiti itulong na iti anak ko. Kabailak abyagan nga agmay sa ti anak ko, nanang. Maris, anak ko. Inaklon kumatan anaming pinsan ti panagsinami kinirigwar. Diyak ipilit ti bagikan ko na. Inalilaw naklang. Maris, aramidak ti aming amang padakkel iti anak ko, nanang. Ay na. Lalaki iti impas ngay mo, Maris, anak ko. Siyak samo ti karuprupan na. Saan kat asik ka? Sika talaga, nanang. Joke, joke, joke. Ay na, maragsakan aklaeng. Gaputatan apukok. Ay na, naglukmag nga ubing. Wana nang. Ala, di ka pa'y unay aggaraw, anak ko. Makapadakas kan ka. Siyak pa'y lati makaamaw iti apukok. Panagkunak, nagpasngayan ni Maris. Di mo ka di mapansarungkaran iti balayda? saan man, papa? Nagkariak hindi ka ni Maris asak ti makaamo iti amin nagastusan na iti anak ko. Ah, Agluwasak iti kabita na panawin, papa.
Kaya't kumata makita ti anak ko. Kasanugaya man di pinanawan nyo abalayo ka ni Maris. Impaabang ko niti sa bali atao. Jak matla kayatan ti agna di ti dadya abalay. Anya. Ngala, jak pala kayat pagsaritaan na ita papa. Romarak, inaksukunan ni Jinky iti pagtratrabahuan na. Nakapilas ka matrigor? Sa dino ti papanam? Kwa? Mapanak iti balay daan natan. Adala pagsaritaan mi. Di na ka di ikuyog iti balay danatan? Ha? Oh, apay adi ka makasumbat. Di na ka di ikuyog ko na? Ay, pasensya kan, Jinky. Adala na pati pagsaritaan di kaninatan. Ulbod ka, Rigor! Ha? Di nakman alilawan? Saan aninatan ti mapan mo sarakan no di ka ti ex-wife mo? Anya? Bidtot ka di ti atap ko amapan mo sarakan ti ex-wife mo, Rigor? Okay. Jakon paglibakan na ita, Jinky. Tilang anak ko kinkwana ti kayat ko ang makita. No ipilit mo ti Romuar, di naktumatan makita, Rigor. Anya? Agpili ka. Pumanaw ka? Wano siyak ti pumanaw kat di naktumatan makita. Jinky. Sa anak amang rabrabak, Rigor. Talaga apanawan ka no ipilit mo ti kayat mo. Tandaan am dayta. Anya launay tinakitam ka ni Jinky. Tapas pasurot ka matlatan iti kayat na Rigor. Ay ayatak ni Jinky, papa. Jak kayat ang mapukaw ko iti biyag ko. Anya. Addan tula taguntawa ya makitak ti anak ko kani Maris. Magagaranak mo na makakita iti anak ko. No talaga kayat mo ang makita ti anak mo. Ipamuspusam. Di ka pa iturayan ka ni Jinky. Papa, Dapat lagayam kan ka ti anak mo. Ngem apay asininam ni Maris. Insukat mo iti may saman nala iti club. mabalin ka di papa. Saan tayo napagsaritaan na iti abanag? Lakaya kon Rigor. Kaya't kumata makita ti apo ko ka ni Maris. Kailiw kumati maadaan iti apo ko. Papa, No saan ka kumaamaag, naurnos lata kumati pamilyam. Ubag pa'y kumaitan ti apo ko. Nagaddayo ti na kay turongan ti matang mo, papa. Adalakit di pagparpari ko tam. Anya ti aramid dito'y silid ko. Apaya, Di kan agsaupay. Nakitak ngamin anak kalukat ti ridaw mo. Iso si Marikaklatan. kaniya. Madlaw analiday ka. Kayat mo, taponasag tiliday mo. Kaniya. Kabaalak nga ipaiday ta. Kasukat ti adto a kwartam. Pumanaw ka, balangkan ti sa babae. Anya? Inawagan nak iti balang kantis. Pumanaw ka dito'y silid ko. Anya ti mapaspasamakan ka. Ang kupit ti barukong ko. Gatanak. Gangasa. Natumban ti lakay. Anya ti aramidag. Ay, tulungan dak! Biyag, di tao. Ang kupit ti barukong ko. Marigatanak. Gangasa. Natumban ti lakay. Anya ti aramidag. Tulungan dak! saanan ang naisamput pa iti biyag ni papa dito ospital. Natayan ni papa. Gapoy iti pan nakaatake na iti puso. Saan ka man nga overacting, Rigor? Natayon ti amam. Awanan ti maaramidang pay nga oray agsangit ka. Anya? Diyak kayat ti agtalinaed dito'y ospital. Kayat kung ti agawid. Sikan ti makaammo iti bangkay ti amam. Papa, pakawanan na ka. Sa pala ko mata mapakawan na ka nagiti nagpasulak.
Jak pala nakapagkintaw iti pamakawan ka kahit iti si bibiyag ka. Nagsakit na ito ingay pupusay mo, Papa. Mapukpukaw na iti alahas ken kwarta ni Papa iti Selena. At dalakit din ang takaw karagidjay. Sana siyak ti pagdamagam iti dayta, Rigor. Saan laang asyak ti tao iti daytoy abalay. Adapay dagiti do babaunan. Anya, Dagiti babaunan day di Papam ti kasaritam. Padyat nga isulat ti nagtakaw kadagiti alahas ken kwarta ni Papam. parakunak. Saan ang maaramid dagiti babaunan ni Papa ti agtakaw? Nabayag na pagserserbian ti amak. Kat? Asino kumangarod ti nang takaw? Alangan mat nga da simrek asabali a tao dito'y balay. Oh, Nasyak ti sika. Papanawa mo dagiti babaunan. Taawanan day di Papam. Awanan ti serbida iti daytoy apagtaengan. masansan ti irorwar mo, Jinky. Sa dino ti papapanam. Saan mo kontrolado ti biyag ko, Rigor? Mapanak iti kayat ko apapanan. Anya, jak kayat ti tinor ti panagsarsarita ma. Pudno mat, Rigor. Mapanak iti kayat ko apapanan. Awan ti karbangam amang lapad kanyak. Anya, No kayat mo anasaya at lata ti relasyon ta. Di mo kumalapdan ti kayat ko. agriring ti cellphone mo. Oh, apa di mo bata? Ah, Asino day tanga umawawag ka? ako Mutoy day ta cellphone. Saan? Di mo alam ti cellphone ko, Rigor. Nakan ti lalaki ti agparparang iti screen ti cellphone mo. Asino day ti lalaki? Asino? Okay. Boyfriend ko. Napnek kan? Awanan ka iti bain! Tinumpanak. Awanan kay tibain, Rigor. Manangal lilaw ka, babae. Lino ko naklang. Saan ka nga ay ayatan, Rigor? Kwarta laang ti kayat ko kan ka. Gapo iti daytoy apanang pasakit mo kanyak. Panawan kan. Anya, Di kan kasapulan pa'y, Rigor. Nauma akon kan ka. masakit na ito yung naramid kanyak ni Jinky pare natin. Nagsakit. Ita, makarignakan iti sakit. Nagbalatag matlakan ka ti inaramid mo iti kan ni Maris nga asawa. Pare, Jay ideal woman mo. Nagbalin abangungot iti biyag mo. Insukat na ka iti sabali a lalaki. Kinamangan no iso tinang takaw kadag iti alahas kan kwarta day di Papam. tiyawanan pa'y na babae. Tilang may bagak ita. Urnusan ti bagim. Mga barwanan kan pare. Kablaawan ka, Junjun, anak ko. Naggraduar ka ni iti college. Agbalin kanton ang maestro. Wala na. Agyaman akmat iti anos yun ang paadal kanyak. Sayang, no si bibiyag pa'y kumaray di lola. Naimatangan naman ti panaggraduar ko. Sigurado ang maragsakan mo't day din olam, anak ko. Utang ko na imbaga nakin ba iti kada kayo nanan. Isagot ko kada kayo ti day di lola ti panagturpos kon iti kolehiyo. Agyaman na iti panang sarong karmo kanyak di ti balay pare natin. Madanaga na. Iso sinarungkaran ka dito balay mo pare. Duwang aminin alawas adi ka makuntak. Pare, Nabaybayamon ti bagim pare. Di kan sapay mangmanganan. Nagkutong. Aguyak ka pa yan. awan ganas ko amangan. Naputag may saakpat lang ang bibiyagan pare natin. Di mo sawan ti kasta pare. Pare, Agluwa ka mutan. malagip ko lang amin tinaglabas. Kumusta nga taitan ta Maris kan ti anak ni. Dakong tibason ko ka ni Maris. Pinanawa kay di amasigog. Nagpakpakaa si Ajak pampanawan. Pare. Amok anasakitan iti dahi di apanawan. Kaslaawan la kanyak ti panangisinak kin ko ana.
Kaputan akong laapan di panunod ko. Nagpaylo yung sakit ikinaimbag ng pagpakita hindi kanyak ni Jinky. Saan pa yan nala daw ti amin, pare Rigor? Mabalin mo pa iti daw iti pamakawan ka ni Maris. Nabayagan na panahon, tinaglabas. Awan matan ti damag ko, may papan ka nakwada iti anak mo. Pamanganon damat sa bali a pamilya ni Maris. Mabayin ako nagparang paikan ko na pare. Pare, Basol ko ti amin. Kat pagbabawiyak itang dayto Apaya anaramid ko ti kastoy ti pamilya. Itay mo pa'y akit kita, Angela, kay anak katugaw iti saan unay nga dayo. Friend, Kanaya na makitak dayta ala kaya nakatugaw iti dayta awanda. Nakaladladingit ti rupa na. anya? Tunggal mapanak diti plaza. Makitak man ang dayta ala kay. Langana tinaliday. Friend, Tinasayat. Asit kak dayta ala kay kat kasaritak. anya? Sigurado ka, friend? One friend. Amang ano kasapulan na lang ti kasarsarita. Sige, makaamu ka. Umuna ako nga agawid iti balay mi. Ang mga nuur-urayan nakmatan ni nanang ko. Sige friend. Total. Nalpas matan ti aramidan ta diti sentro ti ili. Inaklabit kasarsarita dayta ala kay. May bagang oras yo, tata. May bagang oras mo mga barok. Kanayan kayo nga na makita nga agmay-maysa. Ken nalitay kayo, bayat nagtugtugaw kayo dito plaza. Imo si Degak, kaamangan ko nakno kasapulan yung ti kasarsarita. Madlaw kami ang naliday kayo. Barok. Kung kaya, siyak ni Junjun. May sak aman nursoro iti public school iti dito nga ili. May sagagayam ang maestro, sir. Siyak mat ni Tatam Arigor. Di nakawagan iti sir, Tata Rigor. Junjun, kunamlatan kanya. Sige, Junjun. Tata, at dalakit ipagparparikutan nyo. Kasi tinakunak, ang mga no kasapulan nyo ti kasarsarita. Ket babanday ta, malaganan ti barukong nyo. Si dadaan nakadungag ka na kayo, tata. Apay adi mo matan garawan ti kanam, Junjun anak ko. Kunak man numabisin ka, iso ang nagluto ak adagos iti pang malimanta. Pasensya kayo, nanang. Napanunot ko lang kami ni Tata Rigor anam amok iti plaza. Ha? Rigor, kunam, anak ko. Una nang. Naging nistorya kami iti plaza. Nagkasanggayan tinapasamak iti pamilyana. Ha? Isumot la kano ti makagapo. No apay anarakrak ti pamilyana. Iso analaos kano itan ti panagbabawi na. Anya? Uray saan ko akap-kapin ano. Makarik na ak iti asikan ko ana. Gaputan nalaos ti panagbabawi na. No apay kano pinanawan na ti masikog ka asawa na. Anya? Agmay-may sa kano itan ni Tata Rigor. Gaputan na bayag mo na panawon asininaan tinang lukumot lakin ko ana. A live-in partner na. Anya? Masansan kayon nga agsarita kin ni Tata Rigor. Anam amom ijay plaza. Friend, One friend, nagbalin ka no pa yan nga ayuyang na di plaza. Agpag na iti parke. Tapno mawat-wat ti bagina. sa bagay, kasta talaga ti aramidan dagiti dadto maa senior citizen. Mapandaagis tambay ijay plaza. Ken agpag na pagnadamatan. Amon friend, naglagaan tirik na ni Tata Rigor. Kasla nabayag kami nga gamam mo. Kasta ka di, friend. One friend, itinabi ita panawan na panagamam mo mi. Nalagaanan tirik na ko na. Nang runa, kat naamak pa yan ti istorya ti biyag na. Hindi pala kano akayat na sa pulan ti asawa kan anak na. Ngam adda pa nagdwa-dwa na. Kaamangan kano no addan sa bali a pamilya ti asawa na. Friend, Lumagasa ki di plaza kalpasan ti trabaho ta dito pagadalan. Bareng adda manen ijay ni Tata Rigor.
Kunakon kat nga da kayo pala dito plaza, Tata Rigor. Nay, si Kamad Gayam, Chun-chun, Barok. Malaman, nga da kayo pala dito plaza. No kaya tiyo, itulod kayo ni Jibalayo. Sa anak pa'y nga gawin, Barok. Sa maysa, awan matlat awidag ijibalay. Gaputa ang may sa akmat nga rodan. Tata? Adala nga maburi nga kay Jibalay. Kay kayat kun dito gaputa ado ti makit-kita. Kasta ka di, Tata? Wen, John. Kinapuno na. Nabayag ka panawan asa anak anagawin iti dayto nga ili. Nabayag anag naudak iti syudad. Ha? Adamot labalay ko iti dayto nga ili. Nga iso ti pagnana na kita. Nagsumliak. Dapat na kayat ko na alagi pa yung tinapalabas mi iti asawa. Tata, nalawa na ito nga ili. Kan nalabit, ag nanaad pa na iti dahito alugar ti asawa. Ang naunang arason, no apaya kanayon at nagistambay iti dahito alugar. Pagpaspasara kak, tabarang makitak dito iti asawa, kan ti anak mi. Tata, umdasan kanyak nga makitak ita. Gaputa mabainak matan nga agparang. Dakkel ulay ti basol ko. Siguro, baro, wano balasang matan ti anak mi. Sana ka mariro. Katawanam ti anak ko. Tata? Lakaya ko. Sakbay ko mga ipulang ko ti bulot ko abiyag. Makitak pa hindi kita kinak. Di kayo mapukawan iti namnama, Tata. At nakaasi ti Diyos. Makita yung tungot lang ti pamilyayo. Barok. Ay, tinasaya, Tata. Ikuyog kayo ti balay mi. Tapno maamamuyo mo't inanang ko. Pasyar ka. Anya. Asidag lang ti balay mi kaninanang ko dito ili. Mapalin na pagpagnaan. Adamat di ko check apagluganan tayo. Sigurado ka? Makayat nak nga ipasyari di balayo, Barok. Uwan, Tata. Da kami lang kaninanang ko ti agnanaad di balay mi. Kasta ka di. Kinapuno na. Kagat gatang milang na di abalay kaninanang ko. Inla ko ngaminan ni nanang di family house da. Iso nagdapat kami matan iti sentro. Kan as-asidag iti pagadalan na pagisursurwak. Kasta gayam, Barok. Awala, sumurot kayo kanya kiti balay, Tata Rigor. Tapno maam-amuyo mo't ni nanang ko. Agyamonak iti dahito akape, John Barok. Naalam ti husto at timpla akayat ko. Agyamonak ta nagustuhan nyo ti templak, Tata. Nalawak na pintas ti balayo. Nagdalus pa Kasanumot ngamin, naggagat launay ni nanang kong agdalos. Di na kayat na nakarugrugit di ti balay. Kasta ka di, nasingpet lakit di ti inam. Gaputa pinadakkel na kaanasaya at tao. May saka pa yun na profesional. Talaga nasingpet ti inak. Oren no single parent na aramid na latta timang paadal kanya. Kasta ka di. Uwan, Tata. Ado ti sakripisyo ni nanang anang padakkel kanya. Ne, aday tamat gayam ni nanang. Simbang pwete. Adamot gayam sa nga ili, manak ko. Rigor. Maris. Sika. Mabit lang, nanang. Agam-amu kayo kanita Tarigor? John, papanawon daytoy atao. Pangaasim anak ko. Anya? Basta papanawon daytoy atao, John. Diyak kayat amakita daytoy atao. Saan? Di nagpapanahon, Maris. Kaya't kadi asawon daytoy.
Ani Junjun ti anak ta. Ha? Anya ti kaya ta sa unday ti nanam? Ibagam tagpay subaris. Ni kadi Junjun ti sikukbo iti. Pumanaw ka, Rigor. No di mo kayat ti pumanaw. Mangayabak iti pulis. Kat ibagak amang riribok ka. Itay pa yan nakapanaw ni Tata Rigor nanam. Agpudno kayo kumakanyak. Iso ka di ti amak. Wan, anak ko. Ni Rigor ti amam. Anya. Lukas na nga ron. Kinaulbud lang ti imbagayo ti kanyak. Anabayagan anatay ti amak. Pakawanan na, Junjun, anak ko. Naibagak laday tiyay, gapo iti gurak kan ko na. Nasakitanak iti husto. Pinanawan naklatan ti amam. Kat insukat nak iti sabali ang babae. Nanang, Nagpakaasyak idi adinak pampanawan. Ngam saan adimngag. Pimanaw lat na akadua na ti babae na. nang, Pulos adinak impangang ni Rigor. Isuan namin pinsan matan alinipan ko. Jak kayatan amakita pa'y dayjay at tao. Naimbag nga oras mo, Maris. Nathan, Namuha ka ni Pare Rigor ti pagnandadan nyo. Isong ay mayak adagos. anya, Kinapudno na, napatagti bagakan ka. At da ita iti ospital ni Pare Rigor. Kat agngangabitan kan patay. anya, Nataningan ti biyag na gapo iti lang kanser. Komplikado ti sakit na. anya. May salang ti kidkid daw na kanyak. Ti panagkid daw na iti pamakawan. Sakbay nga ipulang na ti bulod na abiyag. ang iyang manak. Kasi narong karandak di hospital. Maris, Junjun ako. Rigor, Tata, Junjun, anak ko. Pakawanan dak. Takal, timasul ko ka na kayo. Sabay lang ko ba na mapakawan dak. Napayagan na panawin ang pinagbabawiyak sa amin. Rigor, Kaya't kadi asawan ti panagluam. Ang napakawan na kon, Maris. uwan na Rigor. Napakawan ka. Ang iyaman na pitik pa lang pakawan mo kaniya. Mapalit kani. Kamarakopan kayo nga ginap. Iti ba udi akong taway. Uwan na Rigor. Arakupan da ka. Arakupan na ka, tatang. Iba't patik kayo. Kanayan niyo. Lagi panday sa... Iba't patik kayo. Ha? Nagsalungay nga yan ni tata. Diyos ko. Natayin ni Rigor. Tatang, no kaano anam-amo kayo? Isupay tipo po sa iyo. Apay pinanawan na kami manan kaninanang, tatang. Adto ay dagiti dokumento kan kasuratan ti sanikwa day di Rigor nga amam, Junjun. Si katimang tawid ka dagitoy, anak ko. Nana. Apay, nana. Anya ti kayat asawan ti panagsin na ayo. Simken la iti isip ko tinapasamak iti pamilya tayo, anak ko.
Oray kaskasano, nalaganan mo't lati barukong ko. Gapo iti panang pakawan ko iti daydirikor. Di kayo una yung nagpanunot nanan. Mga barwanan tayon. Itanam tayon itilipat tibat-tibat na napasamak iti biyag tayo. Yun, anak ko. Di kayo tanang. Adda aklaan ditoy. Di kayo tupulos baybayan. Gapu ta ipatpatid kayo unay-unay. Ala gagayam di tamanan, tinagibusan day ta apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ni Isagani Yalong Boliser. Isagsagot ka na kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan. Diyos tagninay titonggal maysa.